Selama saya di Indonesia itu yang saya ambil belajaran kita orang Indonesia selalu harus dunia tidak ada akhirat sendiri dunia dan mau kaya di dunia kaya selamat di dunia selamat jadi dunia itu harus dibawa kalau udah bahasannya akhirat-akhirat, pasti orang bertanya terus dunia kita gimana? Pakai begitu saya membaca sukses dunia akhirat, wah ini Indonesia ini. <laughs> Bahkan hampir setiap ibadah kita pasti yang dikejar dunia. Saya sudah dakwah sebelum di Indonesia di mana-mana tapi baru pertama kali pas saya di Indonesia diminta amalan gimana supaya dapat amalan mudah kerja, dapat amalan mudah urusan, dapat amalan lancar rezeki, dapat amalan. Jadi ujung-ujungnya semua untuk urus dunia. Makanya saya buatkan satu buku habis saya sudah fahami dan belajar karakter orang Indonesia. Orang Indonesia dah mau ribet-ribet Mau yang mudah, yang enak dan masuk surga. Betul? Makanya saya buatkan satu buku dua dua puluh amalan mudah tapi pahalanya sangat menajubkan mudah mudah diingat mudah dihafal mudah diamalkan tapi pahalanya sangat luar biasa. Bapak Ibu jemaah sekalian Kalau benar-benar ingin anda sukses dunia akhirat harus kita percaya sepenuhnya takdir Kuncinya di situ Percaya sepenuhnya takdir Takdir itu menjadi salah satu rukun iman Rukun iman ada berapa? 6 Rukun islam? 5, 5. Salat berapa waktu? 5 ha? atau 4? Ya, 5 Soalnya benar tak salat subuh? Ha? takdir itu menjadi salah satu rukun iman. Tapi banyak di antara kita yang belum percaya sepenuhnya soal takdir. Dan kita sifat manusia, mohon maaf, suka tidak adil. Contoh, kalau Allah berikan karunia, nikmat Pertama kita lupa bersyukur Yang kedua kita tidak pernah berkata sama Allah Ya Allah kenapa aku dapat nikmat ini Tapi sebaliknya Kalau kita diuji oleh Allah Kita kurang sabar Dan kita bertanya sama Allah Ya Allah kenapa saya diuji Faham tak? Kalau kita dapat nikmat, ada enggak orang-orang yang lulus misal ujian Dia berkata Ya Allah kenapa saya lulus ujian Dah pernah Tapi kalau dia tidak lulus Dia bilang apa Ya Allah kenapa saya tidak lulus Ketika ditimba musibah Dia selalu merasa Nyesal atau merasa Sakit hati Tersinggung Berkata sama Allah Kenapa saya diuji Padahal saya orang baik saya jaga salat Saya berusaha mendekat sama Allah Tapi saya merasa bertambah berat ujiannya Tapi sebaliknya ketika diberikan nikmat Dia tidak pernah menyebutkan Ya Allah kenapa saya mendapatkan nikmat ini Kainnya si fulan lebih fantas mendapatkan nikmat Itu tanda manusia tidak Tidak adil Tidak bersikap adil Makanya subhanallah semakin anda mantap imannya terhadap terhadap takdir, semakin hidupmu jadi nikmat. Saya kasih contoh. Tidak ada persoalan masalah takdir baik. Itu bukan masalah bagi kita. Justru kita bertambah senang kalau kita mendapatkan takdirian yang, yang baik. Tapi yang menjadi persoalan bermasalah bagi kita adalah takdir buruk. Ketika ditimpa musibah, ketika ada ujian, ada sakit, kesulitan, penhasilan yang tidak mencukupi, dan banyak masalah keluarga, masalah rizki, masalah sama majikan, masalah dikerjaan, itu yang membuat banyak beban fikiran. tapi kita harus tahu sebenarnya walaupun takdir itu ada baik ada buruk kenyataannya buruk nampaknya buruk tapi hakikatnya baik hakikatnya baik tapi kapan kita bisa tahu takdir yang buruk ini bisa menjadi baik bagi kita belum tentu sesaat terjadi ujian itu bisa jadi belakangan bahkan bisa menjadi sekian lama baru kita tahu dan sadar ternyata takdir itu baik bagi kita saya kasih contoh melalui cerita saya buatkan satu cerita ingin memberikan pesan kepada orang muslim orang beriman betapa besar karunia Allah dan pertolongan Allah melalui takdir ada seorang berdoa dan saya yakin anda semua berdoa setiap berkesempatan setiap salat setiap sujud atau tahajud duha pasti anda semua berdoa ada yang diinginkan ada yang hajat-hajat yang belum terkabul belum ter tercapai bertemu orang salih, bertemu ulama, bertemu habib, minta didoakan, tolong doakan, semoga lancar urusan saya. Semoga dapat jodoh, semoga insya Allah dapat keturunan, semoga hasil dan rizki yang saya dapatkan menjadi berkah dan bermanfaat bagi saya dan keluarga. Ada orang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon jamaah sekalian dengar cerita ini baik-baik. Karena ada pesan hikmah Yang kita bisa ambil Orang ini berdoa Tapi tidak melebihi selain doa Meminta jodoh yang salihah Yang jantik, yang kaya Itu aja doanya Dari yang lain Setiap salat Ya Allah jodoh yang salihah Yang jantik, yang kaya Tahajud, Ya Allah, jodoh yang salih, yang cantik, yang kaya. Doa pas buka puasa, itu aja doa, tidak ada yang lain. Tidak minta ampun, tidak minta rahmat, tidak minta karunia, tidak minta keselamatan. Butuh banget ini jodohnya. Dapat rezeki sedikit, dapat kemudahan berangkat haji. Selama dia berhaji, selama dia tawaf tujuh kali, itu aja doanya. Ya Allah, Jodoh yang salihah, yang jentik, yang kaya Safa maruah sa'i Ya Allah jodoh yang salihah, yang jentik, yang kaya Dan ada yang lain Ketika satu malam Dia sudah di tengah air Berjalan malam hari santai-santai di kampung Sambil membayangkan Jodohnya menghayati, menghayal. Bagaimana cantiknya Pas di dalam perjalanan Dikejar anjing Dia lari Dan justru anjing semakin lari semakin Dikejar Makanya kalau ketemu anjing jangan lari Akhirnya anjing berhasil gigit kakinya Berdarah Datang mobil ambulan dibawa ke rumah sakit Di dalam mobil ampulan dia merasa menghadapi ujian dan dia berkata ya Allah selama ini saya berdoa minta jodoh yang salih yang cantik yang kaya masa dikirimkan anjing dia belum tahu ada apa dan ini yang sering kita lakukan terlalu cepat respon dan berkata yang tidak baik ketika kita diuji oleh Allah sedangkan kita belum tahu apa yang akan terjadi sesudah itu ambulan dibawa ke rumah sakit dan subhanallah dirawat di rumah sakit seorang dokter yang cantik yang salihah yang kaya jadi jodohnya Ada hikmah enggak digigit anjing? Buruk enggak kejadian itu? Buruk, digigit anjing pasti buruk. Tapi ternyata di dalam keburukan Allah menidiakan sesuatu kebahagiaan, sesuatu kebaikan tapi kita belum tahu. Ternyata Allah sudah kabulkan doanya. Allah sudah kabul. Cuma kadang-kadang proses menabulkan doa itu ada di antara doa kita yang memang prosesnya lewat takdir buruk Allah sudah kabul kata Allah aku sudah kasih tapi tunggu seperti ini orang doanya terus ya Allah jodoh yang salih yang jantik yang kaya jodoh yang salih yang jantik yang kaya Allah sudah kabulkan doanya tapi jodohnya ada di rumah sakit Berarti harus sakit dulu. Gimana cara sakit dulu? Allah punya bermacam cara, berbagai macam cara. Bisa sakit tiba-tiba sakit, bisa apa saja alasannya. Di antaranya tentara Allah yang ada di bumi, semua yang bernyawa makhluk Allah, batu dan ta'at kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya anjing, Allah perintahkan gigit si fulan biar ketemu jodohnya di rumah sakit jalanin tugas memang kita menyesal ketika terjadi kecelakaan tapi kita tidak tahu apa hikmah di belakang kecelakaan itu dan sering saya bilang sama jemaah mudah-mudahan Allah kabulkan semua hajat-hajatmu walaupun digigit Mau enggak dikit kita dulu? Sebenarnya kalau kita tahu rahasia takdir, apapun yang akan terjadi kita tidak ada kekhawatiran, karena kita tahu sesudah ujian ini pasti ada sesuatu kebaikan. Dan yakini bapa ibu, Allah subhanahu taala maha baik. Allah tidak senang menyusahkan hambanya. Tapi kadang-kadang proses untuk menuju kebaikan ada kesulitan dan tantangan. Seperti cerita seorang bapa yang bercita-cita untuk berhaji. Saya bertemu seorang jamaah usia sudah mungkin lima, 80 buluan, 80 tahun lebih. Saya pas bertemu diceritakan ini marbot masjid Ahli masjid Saya berdialog Bertahun-tahun Masya Allah Kerjaannya hanya lab-lab masjid Bersihkan masjid Jaga masjid Saya berkata sama beliau Pak Apa yang Bapak inginkan Tahu tidak jawabannya apa Saya ingin haji Tapi saya orang tidak mampu Doakan mudah-mudahan saya bisa haji Saya bilang insya Allah pak Kalau soal haji Soal umrah Itu tidak tergantung dengan kemampuan Ada orang yang tidak punya uang sama sekali Tapi dapat dipanggil bisa haji Karena haji dan umrah Itu hadiah dan panggilan Allah subhanahu wa ta'ala Bagi hambanya Bahkan justru ada orang yang banyak hartanya, tapi tidak tertutup hatinya untuk ke tanah suci. Boleh kita bercita-cita, berkeinginan ke tanah suci, tapi jangan digantungkan persoalan ini masalah kemampuan. Nanti kalau saya ada uan, saya mau haji dan umrah. Belum tentu saat sudah ada uan, belum tentu haji dan umrah. Kalau belum dipanggil oleh Allah Subhanahu Taala. Saya berkata sama beliau bapa kalau sudah saatnya dipanggil oleh Allah pasti pasti bapa akan berhaji. Tiba-tiba saya menerima telefon dari anak beliau. Habis saya ketemu kira-kira beberapa bulan saya terima telefon menyampaikan bapanya kecelakaan. Kok gimana kecelakaan? Apa ceritanya? Dia bilang habis keluar dari masjid. Pulang malam hari nampaknya ada mobil pas ayahnya lagi seberang jalan ada mobil tidak memperhatikan kemudian tabrak. Alhamdulillah tidak terlalu parah, cuma perlu dirawat di rumah sakit sedikit sebentar saya ke sana pergi rumah sakitnya di mana dikasih tahu alamatnya saya datang kunjung silaturahim Pas beliau bertemu dengan saya nangis dan pingin belok saya Dan terus saya tanya gimana kata beliau ada cerita yang istimewa terjadi sama saya Ternyata orang yang menabrak beliau orang yang kaya habis itu orang yang kaya minta maaf sama si bapa ini mohon maaf pak haji mohon maaf pak haji beliau tambah nangis orang kaya bingung ya kenapa saya setiap mohon maaf mohon malah nangis dia ditanya kenapa pak nangis sakit tak nah, karena bapa dari tadi bilang pak haji pak haji sedangkan saya belum haji tertutup hati orang yang kaya yang dia sediakan biaya haji dan bisa berangkat. Dan kata beliau, betul apa yang disampaikan ketika pertama kali bertemu. Kalau sudah saatnya dipanggil oleh Allah, pasti bisa ke tanah suci. Walaupun ditabrak mobil. Berarti intinya apa? Apa yang saya ingin sampaikan, jangan ada yang merasa menolong atau merasa sakit hati atau merasa tersinggung ketika menghadapi ujian. Merasa belum terkabul keinginannya, Allah sudah kabulkan. Insyaallah tidak ada di antara kita yang ditolak doanya. Cuma kita mohon maaf kadang-kadang buru-buru Ingin selalu semuanya cepat Kadang-kadang kalau terlalu cepat Apa yang kita inginkan kita dapat Itu bahaya juga Dan Allah ingatkan Kalau manusia Allah tidak sulit membuat Menjadikan manusia semuanya kaya Kalau sekarang saya bertanya Mau enggak semuanya jadi orang kaya Pasti mau Siapa yang tidak mau Cuba bayangkan Kira-kira sulitlah bagi Allah menjadikan semua manusia di bumi kaya raya. Sulit tidak? Tapi bertanyaan saya, kira-kira berjalan hidup kita enggak kalau kita semua kaya? Bisa berjalan lancar? Masa enggak? Semuanya kaya raya. Gimana kehidupan kita sehari-hari berjalan lancar tidak? Kenapa tidak? Saking banyak kekayaannya Kalau semuanya kaya Memang sulit menjalani kehidupan Contoh Cari supir Siapa yang mau supirin kita? Sama-sama kaya Datang minta tolong sama teman Eh boleh gak ini cariin supir? Aku aja lagi cari supir dah dapat. Mau punya perusahaan sendiri, butuh tenaga kerja kan? Semuanya orang kaya. Buat apa kalau mereka semua kaya, masing-masing punya pabrik, tapi tak ada yang bekerja? Sulit tidak jalan hidup? Sulit. Sama sebaliknya. Kalau semuanya di bumi miskin, susah kira-kira gimana hidup kita ya susah juga tidak bisa lancar hidup di dunia setiap ada orang datang minta tolong eh pak apalagi saya pak saya aja susah tapi makanya ada hikmah Allah menjadikan ada yang kaya ada yang miskin Yang kaya menutupi kebutuhan yang miskin Miskin juga menutupi kebutuhan yang Yang kaya Saling menisi Supaya apa? Supaya dunia ini berjalan Hidup kita berjalan Tapi cuba bayangkan Kalau semua orang kaya Tidak mau membantu orang miskin Dan semua orang miskin sombong Dan mau melayani orang kaya Gimana kehidupan kita? Susah Makanya jemaah sekalian Kunci anda sukses dunia akhirat Percayalah takdir